Dzień dobry, witam w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do przygotowania prostej, bardzo szybkiej przekąski, którą można podać na przykład na imprezie domowej, karnawałowej. Pewnie wszyscy ją znają, pewnie większość jej już próbowała. Przekąska to jajka faszerowane. Zapraszam. Jajka o temperaturze pokojowej zasypuję 2 łyżkami soli, zalewam wrzątkiem i gotuję przez około 10 minut na twardo. Bardzo drobno kroję cebulę, pieczarki kroję w drobną kosteczkę, siekam też natkę pietruszki. Cebulę szkle na patelni na oliwie z oliwek. Kiedy się zeszkli, dodaję pokrojone pieczarki i duszę, aż odparuje sok. Odkrywam, doprawiam solą, pieprzem i sproszkowaną papryką. Mieszam i rumienię na odkrytej patelni. Potem zdejmuję z ognia i zostawiam do wystudzenia. Ostudzone jajka w skorupkach kroję ostrym nożem na połówki. Następnie obieram każde ze skorupki. Delikatnie wyjmuję żółtka widelcem i przekładam do osobnej miseczki. Bardzo dokładnie rozgniatam żółtka widelcem. Dodaję pieczarki i majonez. Bardzo dokładnie mieszam, w razie potrzeby jeszcze odrobinę doprawiam. Dosypuję też natkę pietruszki. Farsz nakładam do białek. Jeszcze tylko mała dekoracja, na przykład natka pietruszki na środku i ketchup na czubku każdego jajka. Gotowe. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl. Smacznego!